tere , tere , tere , tere , tere , täna ma unboxin siukest asja nagu seda on HD 7980. Et see siin , see on siis 6GB videokaart, mis saab seda, et ma saan siia panna 5 või 6 monitori taha. Ja vaatame, mis me siin sees siis on. Vaadavad. See on täpselt samasugune kart nagu, sarnane kart nagu ma eelmine videokaart ma näitan. Siuke. Mõlemal on mingi loll silm. Okei. Nii, siin on siis skarp. Kohas lahti käib siit. Okei. Siin on siis õpetus, kuidas videokaarti panna arvutisse. Oi, see on päris suur paber. Okei, siit saab ta araabia keeles lugeda, kui ta hakkab igav. Okei, siit on sellega. Okei, me ei saa seda tagasi kinni. Ah, nii, täis. Nuis. Okei, see on driver, seda ärge kasutage, tõmmake netis parem. Siis siin on videokaart, oot, vaatame, mis siin on. See on siis, mis on mingi HDMI DVI-X või? Midagi siukas igades. See on siis elekter, moleks siis saad panna kuredi videokaardile elektrit. See on sama asi. Haha! See on mingi DVI-st HDMI-ks üksest, see pole ennem näinud. Ja see ei ole HDMI. Võibolla, ma ei tea valeks. Tsuki win. Täpselt ei oska öelda. Tsuki vahe on nice. Okei. See on crossfire. Ma ei tea, kes kurat paeks selle videokaardi crossfire. See on niigi juba crossfire. Katsume monitor kasti. Ja... Roisku raske see on. Loom. Siuke ta siis on. Kuredi raske on. Aa, siin on kõik on see põhja metallist, et see oleks nagu parem jahutus. Või et see pooleks ei läheks, ma ei tea. Üks kahest. Siis siin on 3 fänni. Gigabaiti oma. Ja... Siin on siis power. Saab päris korralikult powerit. Et mulle öeldi ka, et poes, et 850 watt on täpne selle videokaardi jaoks. Et kui ta on alla 850 watti, siis ei ole mõtet eriti üritada. Et kõvemates mängudest ta lihtsalt viskab välja. Ta meid ju minid ära siit. Oho, need on HDMI minid. Juksid näevad välja, nice. Ma kõstan seda, et vist. Okei, et ma siis räägin tulevastes videotes, kuidas see kaart on ja ma arvan, et hakkan sellega rendeerima, kuna see on 6 giga ja see näeb päris päädes välja. Tavi.